Hangkilul satu kami hasa u malukay tu itini Tuing, itini i 原民局 kami hasa izaw isaw ku nipipalekal tu nu malukay nu mita u Yincuminay hananay a mitaneng isaw. Yu ayza a mihcaan kami hasa apa ku nipipabeli isaw, pitanengan nuheni isaw mipaluma tu canacanan 3000 yu. Tu tayza ayza a binawlan nu mita kami hasa pakalaan 2000. Sa hini sa, hay itini i lalabu kami hasa kapah kuheni, paytemek han nuheni a mipaluma tu canacanan azaca, maydih kisu mihicahica kapah tu. Sa anu azihan kami hasa, u nu babalaki namin isaw a nipalumaan ku kapahayay. Mahicaay na azihaw ita. Hang mahini isaw kina calades na demiad kami hasa azihaw nu mita kiya cacay a maninaay. Sa mailay ciniza isaw a misakapah tiya palamian niza. Iza ku nipaluma u daydam, u tubah, pikawpilan isaw. Uyni kami hasa itini 桃園市 ya 龍潭 atu ya 平鎮 isaw laed. Sa uyni satu itini i Tuingay kami hasa a 西部 itizaay a 原民局. Payni tuyni a lala kami hasa izaw ku pisabalucu'. Ini sa uyni kami hasa nu Yincuminay yu kapah a mikalukan isaw pitanengan tiza. Inaayaw kami hasa i similihi iza isaw tuni u nu 農田水利署 hananay misuy. 1000 yu nika izikus satu kami hasa. Ayza mihca kami hasa izaw aca ku nipisabalucu' a katukuhan tu 3000 sa kami ku picunus. Uyni kami hasa sapicunus isaw tu binawlan nu mita itini i 桃園市 isaw tu pipalumaan. 我們國語叫做過貓嘛，這個也是它的那個種子也是從花蓮帶過來的。 Uyni satu kami hasa a maninaay nu mita sa nizaan palumaan sa u paheku, uyni u lukiw isaw u canacanan. Iza satu i tepalay a palamian kami hasa maadih namin isaw ku nipalumaan nu mita u Yincuminay yu, maicacay nu babalaki yaynay a kakanen a lami'. Sa uyni kami sa u pitaneng isaw tu pikalukan. Ayza mihca kami hasa izaw ku piwawah a macunus tu 2000 sa kami kapah tayza isaw a maluk. Uyni sa u pikalukan mita u Yincuminay kapah tayza. 我也是剛開始學習這個，就是我還是要去做啦，因為我要發揮我自己，我們原住民能不能做一些農耕作物，就是這樣子啊。 你種的太多，我可以給你交換啊。有時候就變成說，可以打電話說，你種的東西我們可以交換。他都說你自己去採，這邊也平常我沒有過來，他們也會進來自己採。 Ayza kakatukuhan tu itini i 3000 isaw kina kaabal na lala kami hasa. Ini sa ku itini 原民局 kami hasa. Zikuc satu izaw aca ku pisabalucu' isaw. Payni tuyni kami hasa a katukuhan tu isaw na itini i 農耕 hananay katukuhan tu itini 農場 sa kami ku nipingangan nina lala. Izay hasa adasay saan ayaw na malukay kami hasa. Aw ciniza tu isaw ku mamikuan tu nina mikalukan niza sa. 這塊基地，我們這次也在做一些相關的綠美化的工作，包含瞭望台以及我們的家屋的部分。希望這家屋也變成他們能夠在那邊能夠聊天哈。 Uyni satu malukay kami hasa mipaluma anaca nuheni, anacacanan a lusayan kami hasa kapah u uzip tu ku palumaay, uzip tu isaw ku pacakayay. Izaw aca ku mipipazazan isaw nu itizay 桃園市 a 根西部. Ini sa izaw aca ku mipatakal kuheni isaw ku pinanaman yu, ahican ku ni u damek misanga' atu ahican ku pipaluma hananay. Adasay sa kami itiniay i pipaluma kami hasa alaen ku nu tawyaay nu babalaki yahnay a tineng a paluma isaw a lalangawan. A mapatakal itini i tukay mipaluma tu nay babalaki yahnay a lalangawan. Ci Imi ku misakamuay.